hamjang matubui ini putus mereka Lukmani aşık iman hamjang Yani kothoma ba ashik de hamjang shiklai thankna do boini khana mahal khaba khojkhna do hello kumoy Sabo tamo kam sare kumoy chuklong boro ambono call khaimane phone switch off ma document anu chuklong kok dos rutu gaya no thak shukha jadun boro ulaya shiksa romai lomung de tong kho ani bag আসুতে নিনি অবখাও আননো পগৈ বাথাংখা manya ang tonggoi manya ang kerike sajang na de tong kho nini ani kothoma gana nangani gana gana otong ki ani khashirang ko ani tola hani shaka nini ani baiflaya hamjang wenang tulang kha hamjang ma nini tanggi sebani kok bai pong nani nang kha nang bai semai tang mano yo de machong nini maya khawa ang chobui tonggan nono lobui संसार को तोरमा वाना माफाय मन्या मन्या अंको गई मन्या आम लेनो नो hak chale ta thandine tong gibo perishe hamja kheno kebalo tui kalainai aboti kokya baksa hamjak ma manya phano khawale ri kufuro kap tongruk tino tongrugi thangu aw suinai sase sui rohor jakba abono dete slaiman